Kevangji election ke BJP aphan chetorok ke dei, athema ne hala APHLC ta chekakdaklo lapen all opposition party pensi latum ha seat adjustment do pote ke ha angring do, non abangke BJP keremji angring asonsi theklonglo. Lapen ove kimi atum aphan jenema hala Angtong Ingti Kathar, Litson Rongphar, Podmo Teron atum ba lason do-olang latum aphan jongsi ticket pipon pote lake komat party si alangtum kedeng pon ma ticket pipon, lapen ke ha angring do. Hala non kedambom ke atum abangke la-an ot langno, ason ason. Kachonghu kachonghu longle kejor pen nanglo, rat atum pini alo po, la personal character abangke, latum ke hai abangke chetorok na dei. Nel pen latum aphan than ponji ke lapu henlo, la non itum Karbi Anglong kacharibom one political laso kosonson ma out ado laso video channel atum nangvan ponlo, lapen non kevangji election ke nanglelo, lasi ilitum lason amonit aphan chingvai nangpo, non abangke out ado ke le aphan chingvai nangpo. Hala rat tangka maha dang namde pensi. Athema la non kachethangbom ba aningkanvang pen anuttin ta chinilo, ye lason ta amonit do, lasi kechengsi neli pudampo, ilitum kejapon la Doctor Tuliram Ronghang sir anang abang ta kasedeng ajoksi penang along ke la Facebook media along, YouTube pen ahok ta chethang klub lo, la kasedeng do-o, ason ason do-o. Thik lason thaksi hala Bidya Sing Engleng ta lasonsi non ke viral lo, arloso pen alam lo. Lason thakthaksi hala kedamtang Kaku Rongpipi pen Samson Teron ta latum nangsi hala HSGF, kopine Bikram Rongphar pen ta hirilo, mei alongsi lasonsi ningje krang pon dia lapu ahok kachebok kachebok be lason do. Hala Dorsing Ronghang ta lapu akor pi pensi hala phone along ke kajinso kali nang na dei lasonsi. Si mami atum upload dunde tik lason, lasi chiri nangji lahai atum keja atum kali mana atum puthan. Athema ne alangtum ta thekse reset pute lahai ke upload dia di pipo chiri pik nang. Kebon ta non ke klangroklo. Lasi lason amonit atum dopik, lasi neli laso video akejut an achiso ning chepading tha, athema ne neli ta kithi ni kechethan si ning hang nangtum pen. Athema ne kedamtang ta lapu henlo, hala itum kachetoidun atihai so Yurong Pharta lason alang ticket puthot ahut abangke longledet ke arloso banghini endet pusi kachethan kali ne kalang ne. Lasi nangtum chinilo, ta non aphi kehai thulo, alang le tene keja abang laso pipo. Lason thakthaksi hala Dorsing Ronghang ta apor pi pen dolo, lapen apar ta hala puriar ne keso si sarpi ru alang ta tangka chehang nangpilo, phokem ne pharo isi ya ta tika. Lasonsi itum thek ponlo, agi ponlo. Lasi lahai hai amonit atum non Karbi Anglong keja ke kopisi atum abangke akimi ove kimi atum aphan abangke kejapon ke kethek puma pusi la theklo. Lapen ilitum thek ponlong hala akehai John Singki Kathar, J.I. Kathar ta lapu henlo, alangli la non het alam jong theklonglo bo itum. Bidya Sing Engleng pen alam pa alang ta inut personality, inut DC retire abangke lason alam kaningje abangke asurit lo je. Ekdom therak meme je, BJP atum aphan, Doctor Himanta la Tuliram aphan abangke poho karvak. Ekdom latum aphan abangke hala arloso chingki pen ajoksi latum abangke la-an kipu je. Theklonglo bo laso video along. Methan pensi papangbar thuan na. Te lapu pute, alang nang ta halaso theklonglo bo, alang ta Tuliram pen he kecho kejun aning cheparong he. Alang ta jirpo nangte pilo. Political along abangke athak abang onan si sorsar na. La arlo lo abang itum abangke poisa kipilo nang, lahai alam kedobom poko, kachisorsar kachiputot ke pilo. Neli kebon ta la-an alam kejunlo ke, methan mepangbar ke J.I. Kathar koson amonit lo nang. Te hala kedamtang ke J.I. Kathar ta theklong bo. Hala kursenem palang aphan ta meeting ke kethaplo. Lasonsi ilitum keja atum abangke lasonsi klem pon rong poti pusi la non ove kimi atum abangke thek ponlong. Lasi lason thakthaksi la Roton sir ta lapu henlo, alangli abangke ajirpo atum pen ha ok langpong si ponpi po football pathurap pen aphrang. Nangke hadak ahem kele pen nangke ok langpong pilo, alang deng lo po hadak ke guard. Tebang ta laso ok langpong ke kecho ye lilo pu kachethan abangke lasonsi kachethan nangpok ke ha methan aphansi kipi po. Lasi lason amonit do-o non along keja atum abangke, lasi itum abang non kepangthek nangpo. A-ot adur kemesen a-character lason aphansi vote abangke pi nangpo. Lapen candidate ta lason akimi muchot non ove kimi atum dodo mati. Ba barim nangte inut hani raksi lasonsi party abang ta ticket pilote lasonsi hai ponpo. Kalite keremsi a-party tin na non de kevang abangke chetheklongpo. Dothulang akehai Lison Rongphar ta alang ta hingnone PR VR ba isi social activist ke tebon ta alang nangtheklong bo chuta la Rongkhela along nangke dhorna do. Alang abang ta over thu-ong la nang ke. Aning kepung, aning kangik o ta. Kachiru kacharnap ta hala keng op sandal si iroi ang lata. Alang ijor lang ke chepadam ong ma pu lason kejap pu nang ke mo. Anuttin ta lason do pute pulo. Nangtum ta anuttin sandal i-an noi pute. Bang ata apenan do family do ketherak do ke. Lasi lason a-protest abang ke neli ahin abang ke la-an aning dokde kalima. Nangtum lo la comments ta pitha. Lason ke hala kedamtang kopine utan dun lang la Karbi Anglong le, Reng-ang atum le ekdom procession le dam he. Halaso ta dolo. Hala JACAS pen aphrang ni-ong. Lason ta dolo. La J I Kathar apot bahut he. Lasi lason abang ke Karbi Anglong ke nangbi ponbom abang le. Lapen non PGR VGR ta kopilo. Kithi nanglo lo komat ajok lo lake inutvet ke lo lake. Lahai kejai atum lo. Lahai hai jirpo atum lo. J I Kathar, Tuliram, Ditsong, la do-an a-party do abangsi laso PGR VGR pachunchedet abangsi Karbi atum ke apran nam nang. Horen Sing Bey ta MP theklong ba yo. Hala viral detlo le manta. Ye mami photo nangpilidun lote upload det na pu abang ke. De photo nangpilidun ta seta video abang upload ri palang ta ningje thekthe inut laso kamatha abang ke. Laso kachartok dunlo, lason MP si. Ini theklong longlo. Lapen hala Morsing Tisso. La-an je ningje tham ningje phlu chok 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 piche English kaningje he, lahai he punta. Yo, alangtum abang ke arlo lo abang ke choklo tika. Aya ta Hemprek hang non hang he non long longle la Hemprek amen ta si nangtoidunlo nangchepahai ni. Lason keja ke hala sok Tuliram alongsi bang putai bom latum abang ke. La hor ok kecho-an dia lo latum ke hor ok kecho party party. La bahera along te rat abang ke kethan tat kethan tu. Akehingno lok latum ke pachubei nangpo, chechok nangpo, chetheng nangpo, lapu loksi. Lasi hala Himanta ta pilo, lake entertainment abang ke election aphrang abang ke pilo latum abang ke. Asap tu kachebong kachechok, monit kithi tang ho lahai kedoji puta lang kaningje, upai ave alam lo lake. Lasi laso a-solution kevang abang ke, all party atum kelang pet ite. Ahut pen kechelang nangji he, jirpo he an jam abang ke. Akimi anatthu abang ke. Ingta latum abang ke la-an je kachelang selet kachiputot, kachipusit la nang ke political polling ni mati di. Non J I Kathar ta ni pu abang lo. Ingta dia methan asonsi, do-an na kejan abang ke pinchong e, amethan kebutok si. Mo alang party te inut abang lason choklem pote, alang abang ta hiri lo. Methan si choklang nangkokpo. Kalima la. Lasi tangka maha pen, pali thek ma, pali thekthe ma, lake, nanglitum adeng lo, lapen rat atum abang ta, komat aphansi, ahok, akimi, tangka en ipin, matha pen, ekdom kethek kere, ekdom, pensi a-vote kachipi. Latum abangsi non ke, rat lapen, keja atum abangsi non angbong abang ke, equal dambom lang, lasi mo election ho chetheklongpo. Lasi laso video abang ke neli nangtum hala an pensi chethan chimum longpo, choro parpiklo. Lasi mo next video abang ke, la neli channel ta nanglang neli aphan nangsi nangtum aphan chiningrilo. Kardom.